Trying this again because I keep running out of time and fucking up. I keep forgetting I can't say certain words on here, so let's try this. Mostly I feel feminine or non-binary. Today I'm feeling really femme and cat-like as well. Yeah. Apague y vámonos, esto es un palito de mierda. ¿Qué se puede argumentar en este asunto? La vida es corta, hermano, la vida es corta. Desarrolla tu máximo potencial, déjalas en paz, evítate problemas. No te preocupes que esta nadie sale vivo. Estudiar, trabajar, aprovechar las oportunidades, mantenerte atento. Ya esto está a otro nivel. Miren esta foto. Se les hace conocida. ¿Alguna vez han visto una escena de este tipo? La fruta totalmente embobada por el bad boy. Ese chico tiene todo el lenguaje corporal de un bad boy. Acá tenemos a Will Smith, increíble, un hombre exitoso, carismático, talentoso y con problemas con frutas. No permitas que bajo el chantaje, tú naciste de una mujer, permitas que te pisoteen. He estado aprendiendo mucho cómo funciona la mente humana con el tema de las manipulaciones, cómo usan las sectas, el control mental. Es interesante. Una persona cuando ya adquiere este conocimiento nunca más deja que lo vuelvan a controlar. Honor y gloria para los caballos salvajes, se les respeta. Y por favor dejen de hacer tonterías para caerle bien a una fruta. Estamos en contacto, recuerda, reyes en un mundo de gusanos.